Dios a pone lidernan i héroenan grandi nase na Israel na vários okashon. I el a yama su skohínan den vários situashon. E héroenan di fe tabatin eksperensianan grandi ku Dios. Pero Gideon tabata un kaso destaká, pasobra e angel di Señor a bai personalmente serka dje. I e angel di Señor a aparesé na dje i a bis'é, Señor ta ku bo, o guerero balente. E yamada di Gideon tabata mustra ku e tabatin algu diferente ku su antesesornan, un deseo profundo di revolushon i indignashon kontra su opresornan, e mesun indignashon di Dios. E ora ei Gideon a bis'é, O mi señor! Si señor ta ku nos, pakiko anto tur esaki a pasa ku nos? I unda tur su milagernan ta, ku nos tatanan a konta nos di dje, bisando, No ta señor a saka nos for di Egipto, ma awor señor a bandoná nos i a entregá nos den man di Madian. Gideon a forma parti di e lista speshal di e revolushonarionan, pasobra su kurason tabata kargá i tabata bati indignashon di señor di ehérsitonan. Awe no ta diferente. Si bo ta indigná ku e problemanan den bo bida, a yega e oportunidat di tuma un aktitut i lucha, e revolushon di fe, pa proboká un transformashon total den bo bida. Kampaña di Israel na e Vaye di Gideon.